Musa soko esabato bono mambia karibu sana katokwenda ase elda otuori ya masemo andake utunyulinga lesson ya eta se ekwote tokuli lesson ekwotengi makalikuwa na Joshua lesson ya eta ntu aligelia magana mangi kima andake utuyira bwangu ngitwa kwanerete asoli bwebire mwancho mulino mategere actually asiri tukoli arero ni gotugo so ase lesson ya gatato meaning to culture lesson ibere intangani yarenge recipe for success na Joshua ko nyara ko baga go succeed aso bugima bogambi bwaye unako encourage to gote bunga ka strong and courageous twara chinguru na ndobo makongu ne lesson ya kabire e kanyara ko baga gotoreta iye sabate ya eta ngana ki yeso anyora ko baga go to surprise na grace surprise grace yes anda ke ni go to konyara grace ito ta disability lakini asenjira ya bene kwanyora nga ya to ikerere una bono ntu anyalta ko bato korigereria asoyomo olenge ko nyara ko baga kurukunga rap oyo to that second a chance rap in any case abange babu mayete ngani gare ngo mutaya yi gare ngo munyaka actually alenge go singing fast tali ba manyete alengi okay correct correct iko na alengi kazi yake kwa sababu na bile kama danga ina ile mirimo yaye ina ya alenge mirimo yaye ni yange koro kienga ngakiezeri ya alenge njire kabire yo lakini Joshua ekranya rako baga kuiroba obugambi igako nyara ko baga gotanga bono tigantume abaroti babire baje korota enseri abarore ngate setup ya military ngakire kiregento na kigakole na kikere so ekere baika baga sinyomberi ya Rahab ekere baikoro ama ene era kanyara ko baga ko realize ngaba no nyabaja already this land has been conquered to them ya beire yabo ya nyare ko baga ko iruso igonko bari gania na era gasabeke ndeke mo ekere mo ko ira na njimo nyara ko mo go spare munyare ko mo ko ndiga asubugi mabungane egere na njinyare ko ngo babwati akiagera ndu maitenga omwando no royo iga onyale tikoba gokoba so agency ka borro de gibina tsindoro na boro na banya te ko ba ko genda asenseria ekera ba go soa asenseria bakanyara ko ba ko rekananga na baro bakaba assimilated baga ikaba abambo babo actually it signified about the Passover nga ekere enga kiria Passover ya linge bali ba ngo nyara ko ba go soa ni go ba ngo nyara ko ba go ba spared so they were also spared. Actually, that grace yarenga unexpected, yarenga ya surprise. Rahab uyota kagere akanyara kabaga korekananga ande no obo tolia bogo jikurwase a generation yaye. This is the surprise, the grace. In other words, injerate yo hale pastor ya koromi. Yes, I just imagine and think about it kewo chakiara ngoro. For example, omontaru etekenyo nka yes akagenda pi nano maitenga asiaye ene street ya bwale igaye but there is a grace ego chigucha yes ngomonto yakorwe taoni ngomanyitenga neri kaba tali gotoka ka amane gocha go tevisa nangina na bara go bonzi pinga injura tore toga ndabwa ndabosongo motoleki I just try to think that thing. That is a very surprise grace. Enjirenda senaro enaro ya bali bale baganyete ebama eto muntu oli arosirire bono ikireba ko tuleka kokale ko chikocha ndiko tirazo muntu oli osirire nege tukitaka I think abanda atigete kambale bali kujika nesa bali bali bakale ntobinde ekireba bali ko chaka ko charge ko then in this family maybe yo muntu tu asirire ataka wanye Rahab but yo tuleka kwa manya ko chokorua sare na yaro kega because ekaba ko muntu oli bakwatenga ki ingirira inga na abakonyire amucho moko ye what will you do yes amodenga bona abantu bonsi baratoke nyumba yamba ko ki omanya kwanda ko sangire family mwana bakonyete ngekene ogotore ko gacha kwetasa that's what the point muri ko batenga ki yani ogotore ko gacha kwetera sare oli omanyire ngatai saine na ogotore ka bakora kwetera sare in other words Kristo ni gachirete bali barenga abanyabibe anyara ka baga ibiasirete igaje kurigiya sirete na ugatore has been brought to those who don't do it they serve it as long as you accept like Rahab anyara ka baga go sabanga gakinga kimo koira na inji munyara ka spare mai
family. So andake from the previous lesson, Surprised by Grace. Yes. Injira kuwa bekire umulise buyano Pastor Geoffrey Gano Murandi Samba. Bono muntu nali gali osome lesson lakini eroyomo no ali kali neri injira nira ali taramu akoswa sugutoleka. Lakini bintu biri akokora. Iko sometimes na bera be surprising wait asali abangina na bakutoleka. Never too late. It is not too late. So there's a second chance yes. All right. Na gie ko era mone na go tebo kurwa se geta uya pa cooking aya moisano nga ligereria mo kumina wichani ngo jinda okora ringana elina moisa go tebo se kolera mutegene igo ngege ntongere nya sa guchi okorera umuntu asobo gimori to yani to kuminga neke ngiaba se nyarebe ene renchira nya sae ago surprise abantu bae Sambuyo tu aruje muino uga yo konyo turujo liga. That is why we like ngo tuara kwa mulisia. Sometimes tuara ba open. Yes. Onzaligo nai. Nije. Ekenyoro na bagia kuma yetu na kuma etabono. Ya. In fact one time nimeto ya amulia se tokine tena. Abantu bane no enera mu boli nga Geoffrey. Na haja boli. Paka bono anda kambaranja. So things change. Ekiekera nyasaye na gwatentira agochijibitu biyae. It is true. Igonta gata banga balia kero yome kenyo no nyana yo nyago chairi. Obugetenga toyo. Bamanyinga wetera soro gotoleka ngocha. Amen. Sure. So salvation ya very proud as a goja once. Iwango ndeta yora tebenga it is either for the rich or the poor. Yeah. All the whatever getting a balibo to 30 na buo grace ekunya ya bara egochera. Igoro mwanchu muliringa yunalia atwa sangete ejuma ya eta selesine iga yokora Joshua no mulisele Joseph Otole abikire bene kigamaga igure ya masemo toso asichi lesson chito litukulia lero lesson ya gatatu ikali gukwanira amangana mayakima Memorials of Grace egotebanga ebinyolyo byobuya. Yes. Ebinyolyo byobuya. So still we were talking of grace. There is something I want to connect Korua Segetawa Korua statement ya last lesson. Elito yuwatene kebunge keneki abon. Lesson area and twaligereti last week. Igoro yomokungu osomo subati okorokura habo. Oyo twatebanga emirimo yayo yamanyire kabanga ne yobosiru. Lakini igwa nsomere getabu kia Yoshua ibere 10 na 10 na kemo. Alika ukwa na sitabu kia Yoshua ibere 10 na kemo orocherere. Akali ukwa na sorocherere 10 Bibilia kobe kabia yateba. Toigule buna omonene akamugeti amache enyanja embariri usiwe ino ekero mwale kunganya kuro Misiri na ende buna mwasire tiye kigima Sihoni na Ogi abaruti bali babere ba Moria ngumbu ya Jordan komina yateba ekero tuigwetayo tukerusya moyo ikiagera tuabo boete undetali nobalemu bonde ikiagera omonene nyasawe ino nere nyasaye oigoro na oyobwense inse. Yani igongo monto cruise statement kuri moyo ningo irahab. Asetai abege tu crusade ya karandiriwa. Asetai umenteno murandi pi. No nyana abache boye mbara amasomera kebungu. Yes. Igo bajire ero bagajire kegima lakini jinsa bagasoka ngo denga gaki ntwa iwete. So igonga yewete. So, ikonga nyasaye kako taka communicate no muntu, the grace of God comes in any manner. Eko muari gani. So, Rahab akaba prepared, akamanya inga kera nyasaye yoto kwa nyasaye koronese, lakini kwa nyata iko jikaniso manyete. Kwa nyata nako mwadora Yesu. Lakini here ya connect. Ono yama ya connect ne kefungo geiteke nene kiabona. Ono some kefungo kiara yareke nene. Joshua inye emerongo. Joshua emerongo ebere nainye. Gosoma 23 gosoma Joshua inye emerongo ebere na bitatu na emerongo ebere na bine egoteba monchu muligirili tosome Joshua inye emerongo ebere na bitatu malika kobeka iga asumuntu bweke gusi yegoteba iga monchu muligirili ketosomamo 23 omonene nyasaye oyino nigo akamugeti amache ayorodani busibo ino guikamukamboka nabo igobuna akamugeti nyanja embalire busibo ito guikatokamboka asayo
abantu bonse bensengima bamanyenga okoboko kwa monene nkole ne chinguru ilinde bamuiruke omonene Nyasaye oyino butambe. Amen. So igonga a connection ya rule kurwa sara bukwanire na motu abono yabe it's a memorial thing ge kobe kunga omonene na akamukiriti aba Israel na into ababono tole bono na into to kunga Nyasaye ngo kamukiale bosi waita mache there is maybe asi na beko mechando kwa bosi wao na beko be seguir bosi wao na boka ba yo le tawete there is a Jordan ahead of you. I don't know what is the Jordan, but God, the God akorege kone abantu bonsi banche nonya ego tenga nonya na bana baine karabarache muba erese ngoyo korta ya Nyasaye bo bane ne hero korta kamuite. That is why in the introduction ya rata banga nonya na kero umusigari akomer no mungwana ako moling haya tata bake ari se ngoang ntangereze ya ngobe ngereze ya ne ona tiga ngakikwa yetika ngekebeti na tiga driver jana so kalio ako motevinga bono tiganko egentukira yan he gave him something aka notigete aka motevi to baisa okaranga ne fine na wa calling this is just for memorial elinde ngakero mondata keteko soma no school wasane you have to pay your tuition o manya ko soma I think this is just a tuition so that na next time otebe. That is why even tevinge Nyasaye kurwa sobotongi na kereke mugocha akona gotobekera bintu bya just things to be our memory ento kuna kuinyora na kero nanya kero ikase sabata sama chiko ikomya danga inyora. So is just reminding us time in time out ekero kuri no seketa bya sawe tangani Samuel kera ko bekali na gote banga bono Nyasaye otole turobo arobo oikera amali kama tebanga nonya na abana baino ekero barache kuburia magena ya inkia minute mobe moko barasanga magena ya nabo ari Nyasaye atoretire nebi bisakwa umna atokonyiro ketwekira. So that is why totera tukulilinga ebinyorio byubuye. So the grace of God ekero bya tokole igo bigo tubekire mark yokugenda kuinyura ingeke na Nyasaye nero tokole because bono obware tuachire Yes. Umuntu nakubuli ground ngote bakoretire it's God Nyasaye. But umuntu ajo davinga ngaki onzaligo maite ntu amanyete kuzino bekezi utiye Matavi Nyasaye. Yes. Umuntu adanga ngomanyete ngano bomurandia wadabanga tingomanya Yes. So this is why the grace of God ekerobia tokoreire ekerogia tokonyire bono egutigara gotoa ebinyorio nechi memory chyokunyura butambe erinde twanyuranga ntwatambugete enyanche mbali. So go past what it is eki Nyasaye ko nyara ko ba twinyoria go memories of his grace. Many times ni gotora abantu bokweba. Yes. Ya ko ngera ko ba twinyoria about the memories. Remember ni gatanga netiete ya Israel was across the Red Sea, under the leadership of who? Moses. Moses yekara ko bara that time you know ni go ba kumetinga maega aba Egypt baroro ba go tominyoki tugaiga nyanja no yakolete Erembari aba ga ba siri koranga chinse man tu ati siturachi kwaro chingambira njiyo ojo go tobe tukwera ngana kia lakini rende Nyasaye banyoria nga ingigerio gwate nyosha hiyo fimbo na maje palega koraki nyara ko baga tiago. That's a memory we should not forget ekiagera aguni neema ya Bwana ambayo ilifanya nini iliwafugisha manyanga na ndegere batambuka aba bandu bakuba minyoki ni go bago ikabanyara ko bako bakoiru so bakatambuka ujia singa enyanja ngu chapo Musa na nyarete ko bagako ngwania getare arakabire kako na gochangu charia ekagera go tenga ama ene kana dinareria lakini wono tari ayo jiguta gotambukia Joshua no are now Joshua is in control. Nko ba inyoria re nerenga neema neririe. Many times pastor ni gokonyara tuebire about the spiritual growth. Neji jikoreta a lot of consequences. Ekara tuebire boigo we tend to lose focus. Ni gokonyara ngekara tuebire bo maene bwa Nyasaye ni goto lose focus okoge na gweto kwanyara koba gogo care. That is why aba Israeli abange mbanyalde koba bakoika Canaan ekiagera bebete igoro yichinguru kiri chia Nyasaye and they succumbed to fear. Bona giago ranga remember about the memories of God's grace. New generation nero nebuate Jordan yego nyara ko bagyo koraki yego tamboka.
So these children nere ko face with the same test. Nyasaye niga ko nyara ko ba ku wanyolinga nga kia kora abantu bae na ande niga ko boro kinga is always before them. Yeah. Look at the children. Na ro niga ko nyara ko ba ko beka emiri bogo se ya enchera ya nyara ko ba go tamboka. Now in memory of that nigo ba ko beka amagena ikomina na ayuwa ko nyara ko ba ko about the 12 tribes of Israel. Yeah. Egera magena ya iga egera ko nyara ko ba ko bororo anyare ko ba ko toro kianga inga yi obugare bu nya sanya le ko ba ko raki ga go turusia. So koruga go in crossing now the Jordan nya sai ni ga ko nyara ko ba ku yergani. So you need to prepare yourself spiritually. Even going before the road, you need to do what? You need to prepare yourself. You need to remove the plants. Lakini you give in to God's direction. Ekarabago tamboka aria Roger wa Jordan ni go konyora ba mbabwate sanduku yamachiko. Sanduku yiga yamachiko ni ge wate the Aaron's rod na ande jabwate acha of mana eyue konyara kabage kunyoria igoro yo ogo chika kwanya sai nga kia kobra na ande nga kia ko chikonyara kabaga koraki ga ko barena because with mana it means God is providing them with food. Igobono they are sure dinga nyasai no aramona abara amachiko naro akonyara kabaga ko baro kinga which direction are you to move. So ekereko be njire kabire yu ga ko batenga put away your sins. So lesson kiji to nyara kaba to kwegera goetera sinyanja ya Jordan bune ko nyara kaba ya kaba nyasai nabara beta nyara kaba go yubeke nyanja mutu yawa singa kijiga but he still works in you. Egen to kende ngelinga to nyara kaba to kwegera ni asingora jeto ko jakano na ntutuare gotangana yani okwegania okoya ekiagera nyasaye nere kunyara kabaga gagotora ne kende kunyara kabato kunyoranga nyasaye yani obobui nigo bogoja asichinga kinya nyasaye kunanyare kabaga gagokoraki gagotobekera tari echeito into as individuals na botora beke chinga kicheito lakini God's time is the best. Na ande to nyara ko kubeka ebimanyererio ibyo gotwara obwegenwa ase chingoroja to by so doing you na to cross the Jordan unsaligo there could be a Jordan ahead of you okumiti go singa kiego ja karaki kia koba lakini Nyasaye is before you ekiagera nero gota tamboki what you are supposed to do carry along even the viga lichiko liba sole onyara ko gotwara nga God is your care and he will lead us all true. Mbia mono omorisia kwa kwanire buya igoro ya Abaisiraeli gweta ase orojo rwa Jordan. Lakini gentonkere nanya altoko bankurigereria ase nse meyonga nga Nyasaye oyo chire chiae nigo chire chingikeranu. Igo nga Nyasaye konyulire chira na abana ba Israeli. Na nyuma batambukire kuri nyanje mbariri bona Nyasaye ngotumika kale Yoshua ko bambukia oroji rwa Jordan elinda baike mumbu igonga egento tokonyora kurwa se Nyasaye ngiringa even if nonye turase tuli chire chae na bachigenderete gotigara tuli ase tuli igonga ndiro konyora ndake muna mwanya bantu Nyasaye dokorere ngento twaika tueba kera tuebire Nyasaye tari kurusi chire chiri chae kurwa story nga tuebire kulende chiro chino chitigarete na kibono gekogera koreta memories of grace igonga gwetera asobu ya bulia egere twinyuranga chire cha Nyasaye niko igonga nonye na Abaisiraeli aba bange babo igo bari goikabeba tuligereri no enkurunyuma kibale na Moses Abaisiraeli abamba igete Nyasaye gakurangeri Musa bagaikaba keba kiagera batebanete Musa agatebana gukwana Nyasaye bakaroranga Musa oyo tebanire bono tiango tuligenjera turabe tugusazima kera baro simebwe kano bakeba Nyasaye lakini buya bwa Nyasaye mburu etiase bari kiagera nabantu ba Nyasaye igonga 9 ndake buna abana ba Nyasaye kera tugo ikase twanyoranga twebire omoneni gago tunyuria nabonaga ni ekebungo nkerabwo kegotoka abaibirani kianda ebungo bina gakonya kunyeria igonga asobugi mobo anda kendire to wika twanyoranga Nyasaye okorire gintu gite ntutu akeiranga ni kawaida kuri ndege ntunkere kiagera Nyasaye okora erinda tuinyurie ainda torore ngobuya bwa abaibirani ikianda ese kitabu kya abaibirani kianda osoma ebungo bine ime
ime aroro mbia rengeo igisasimiro gietaha getahabu ikiyogusambira ubani na esanduku yokubwatana yaumire netahabu chinsa muchonsi ime ase sanduku elia mbia rengeo igetahabu asibia begetwe endagira ya lekuru kwa mana na enyimbo ya Harun ya sebogete n'ekibao kyamagena ase amangana okubwatana kugotianania ali kire igonga egento nata kurusi kurwa bunkiringa aba Israeli aba Nyasaye was providing manna for them igonga Nyasaye oyo na inde twatebunga ase sanduku elingo ya bwato kubwatana gati ya Nyasaye amona aba Israeli aba igonga Nyasaye na abalindete na engamo na barabu obuya bwani obwali ngamo na barabu nganonye ndiriba kumitinga kitokoba lakini Nyasaye ro babangeire ekiago chiko bakorera igonga nabonaga ninkwanenga Nyasaye nigabwate mirubirimya oja story igonga tiato mayenga obuye bwa Nyasaye nabo genderete ko base tuli na kiekogera mangana akunya gocha abeke inyorio ase tuli rero ankyo na ankiende ana mangana ya Pastor Samba unomulisi Elda Otuli abeka nayo na kwabekire Nyasaye Otuli gwatanga no ekero tu atambukire Jordan yeme cyane yitu unomunya bantu andakumuliriri nabonye umuntu utambukire gusino bakongwenge mwaye umwana asomire gwetu umwana nanyo lemeremo umwana nanyo lemeremo bono ali busiya zemeremo igumu intugo ikamenyere bintu yibere no gwateba Pastor abalende tokonyora tu atambukire Jordan yeme cyane toja tuyeba and that is the life ase mwanya bantu yotole omonte kere mechande ekero buroire bore iyago sabaga bakoika isiku nando nyoranga igentongire ntatura nawe no sababu ya ekera mana burire asomira akorire atabatikuriye mirimo omontago sababu kongu lakini ekero monta atambukire okumuntu kare burenga Nyasaye konya ndwa burire iga tingo kubwatoka okore mirimo lakini okubena oeba oinyoranga mugondo moseterare mwe oinyoranga bwiba Nyasaye abantu nabali bajadanga onyatali omwisho ne onyatali omwisho na igete ko soro myaka genda onyatali nyaroka yana ya gwiritu musacho muya obgatebesha mwana uri ono nkonyire na angana kwete igoro bogonyera na jakirenga onyatali akamro kandi kali ga gokora getembe lakini bwibire na kandi gutambuka Jordan webanga the Jordan ye tali onsali ko mutambukia Nyasaye omutambukia nera because that is why na Nyasaye kobekere binyoririoka erinde ngana amanyete mwanya bantu yonkweba na bagotambuka na ndokora magoso otambuka na ndokora mamocho ekagera na kega nonya riya gatanga Miriam ko batambuka riya ko rosho teranga bono monene wakoneki watu amboki that is the remembering of what God has done kurmaiga lakini mwanya bantu yobono ndori konyo igo togotambuka togoika mwino twatebanga ayatata kwanza mwanya bantu ndago ogotumeka mwanya bantu ngaki ndaite nkonya gento ketengete kucha Nyasaye mukuna ogokonya kwa mweba kwa motachiranze watebanga ki ayatata njena asukaye kwa limto bya ninchira tomenye tu mwenchi muliri no motegereri masemo Pastor Elda Otuli yes actually ngelinga God says remember yes nekera kunyara ko bateba remember iriga gutunyine nama etinga mwanya bantu don't forget that is why ko batebinga beka to 12 tribes eyo ko nyara ko bage ko boro kinga ko beka nga covenant go se okubwatana go koro kinga Nyasaye no are amona na barabu in other words ebiare asebiare ekero kurigireria amagena yega ko nyara ko baga kubekwa igakubekwa egarato inyorie ebiara asebiare nga ingi Nyasaye nyarire ko baga gukora gagotokorera so kere generation ose kere kiare kenyare ka baga koranga giko nyara ka baga koirumwa omwando oyu Nyasaye use abaiboli bakanyara ka bakoba ye generation learning it's about traditions na andunya ko to kumanya Nyasaye ase enjira ya bene tunyara ko batukumanya iguru ya amaya aria nyarire ka baga kora ikiagera ase enjira yemo onyarire ko baga guatana na nyanya eriba gose oruji rwa Jordan so egento nyara ko batukwera kurwa unkelinga tunyara ko batukubika ebintu biko babuneke ekenyori kigento nyara ko bageka tokongia asokwege kwegena Deuteronomy yani sana mo ekifungo kya kana ko gerera ngotebere nga egeria abana baino mbanyara ko baba kurwa siringa neriga ekiagera na liko nyara ko bali ko kara ko bayinyoria chinga kiasi chinga
So the Lord as good as the one. Likwane como gochikorara, likwane como remesa, likwane como gotara. Chinga kichonzi. So tunyara kama tukwebeka okwigina gwaitu kunyara kama gokumanyikana so that abandu banyara kama bakoraki bakwigena inchirende igiria abana baino igora ingaki inkinya sanya ariko bakoraki bakorera gusama yaria nyasaye abakoreire nasema yakana tunyara kama tukunyura amaya aria nyasaye atokoreire egera tunyara kama tukugacha chinkoro jeito so that tunyara kama tukubeka moyo oseo asokoinyora asichinkoro jeito by so doing nigo tokumanyanga nyasaye inoare nero tuwe because remember remember the Sabbath day and do what? Keep it holy. Oh, yeah. Holy. Na manyete ngamonya bantu ngwe batule. Lakini watoto ebiringa remember the Sabbath day and keep it holy. By so doing we could uphold the faith. Igengane nene gaiga yokunyura. Pastor Samba. Inyura. Gige bono nkitoko ina elda bekirobie. Egenteke omwancho murigereria otegererete no yorigereretia nkeringa omonene nigamanyete nga omonto yatongete na bagoika buyeba. Oh yes. Igonga kerto tenga inyora negento gekoba remembrance ase birengereri bitu na kiego ragotebanga nyasaye oyo nyasaye omenyete oyo ori nyasaye bogokumia na kiego garanyo gototebinga tunya kuinyorania na tunya kuinyora encherende no nyendiri tokotara tokoboka na kende gionse tokora etokenga amangana aya no ara story oise kurigereria muno mulisia kwana buna Deuteronomy elisanemo kogonya soma gutrimboka igegwikira omona igagotebanga amangana aya mobe mukonyarika no nyana asimiribo yemirangu yenu yani nga eba monyeba asogotara igara monaye kiagera kero togosoma omugano gwa Israeli igo togotebunga God goes before us in power igonga nyasaye igagweta na akogenda ase turi gwetera asinguru chiaye n'obuya bwaye igonga na kieko kero togotebunga tunya kuinyora which means inga nkweba turi bono tokunya kuinyorigwa. Pastor Yugi lilitwa lenge skuru gosekera ule skuru no ekera ule umwalimu akonya gotenga oinyole na bate batanga mojo mole ata gosenene bina gukorwe kuruka akenya moinyole ngina kwane karuja kweba mena boja konyora binyerere bike bono garo kunyoro kuigase bibiri ngakiko ominyori is a lecturer in school Baraton ogorogunga Pastor Nathan Mugusu. Yes. Iga algo somia akarago to somia morando nyorete Ora somio manya wekase to gotia pointing remember this thing will follow you on your judgment day igamine examination day okay igo no hende ka somi igo inyore ingecheke kubwati ekerugo chokogenda nana ibiga igo chakonyo now I will not be there. Just remember, this thing will follow you on your judgment day. So, yani, hii ntoda tangeringa ki okunyoria kora kuna bogo tigarete ninyorete ekero liria twara bakake kwara ko tebunga onyororete sukari reta machani reta numugadi ko kagishiri maite kwebire Paganya to kurikirisa karanga. Naga karasi go tuguta. Kumya karanga. Kendo yali umuntu bweduka. Meaning mwana na manyire bakakare ndo giri. That is the same thing in this life tole na batomeyetenga na yasa na mama yetenga abanta bana. Nkoya bali. Na bebu. But God is keeping to remind us. Yago na gotunyuria wetera asobu yabwaye na kigara every occasion ina keringa ntekaro happen na wana tabanga inyora ngaitu aruli. Inyora ngaitu achiri inyora ingina abakorei inyora mbogi makikuwa manyete mbogi makio manyete yani you just keep to remember asenchera yos egena nekatanga forgetfulness obwebu na maitemboro ntunabebu nkweba tole but God is trying to remind us in every time na kiakogera abekira wabarisi babeiro ile bana konyuria bashiriki mbeba obekire ntwa barandia tobo ende tunakoinyoria abantu bukungo soma bali na bago soma na ende bakora na ende batigara bosa lakini yagero bekirenga ayara takabo oinyoria abantu abangaki
ekibunge because nabako nyora se keto molisi aba sombe kebunge bako moshiriki mbunge ki basta nekio buku ki igwaso Yes. because in a time era tainyoreti lakini yaga nyasaye nabe ngeta ko beka king posts chaye echira ga chikro konyuri ekagera gatebanga ingaga chere sanctuary ase era beto agatebanga ekero bara ngaga chiri ekalu ninche nimenyamo nabwo so I will dwell with them so nakiatenga na menyera into akameke place a holy place asara menyera mwanya bantu eni mwanya bantu tagendera kumweba akamenyanga okubugato kayongwe so that's why in that sanctuary no atokuna batebunga akabeka machika eno ale esanduki no ya machiko mana nero the road of Aaron nero erinde anaku utunyuria yani gukurigereria muna anabo marika batebanga ekero abaisiraeli bale gotara ekabanga chingiti chiabu chiko baroma bono nyasaga te musanga ekera ya miro monto igagukwa bono les na mufano bwenyiti erindo yo imokireri gora ekero montaro mino ngiti nsa ta concentrate koligerie ya muroma aligeriye ya igoro abwenenza agatenga no mwana mwanya bantu nera na bako imokererwa so that ekero tukumane mechano nsa tuinyora to mulire Igobono igo bado bono igani ntubwate ngitiera stokuligere. Yes. We have Jesus Christ in the cross. Actually, the main thing you look at the cross. You look at the cross. Remember, Jesus died Yes. for us. Oh, no. Once you look at the cross, then you don't look for. Igonga to ligeri mechandi uwetera. Saitani gaga kuruteri tundanza tote berako ligeri. Aligeri gora uwebe mechandi. Uwebe mechandi. Wanyano moro montago aka aligeri Yesu okwa mwaberte kare ekia kwa Yesu gora. All right. Bono nabonda abolie iga. Oso mwancho moligeria andonsi asa diswani ndu montara abega kubulia. Bonne gente que tote unga inyora. Oko inyora oko inyora asa mayuka. Oso goko inyora na mabekiagera ndiro goika kwanya ngo muntu ko kwaseiro nsaligo. Goika kwatebanga na kwabire. Ama tukaeta aindo muntu yo kore gento geto. Aindo kwachakanga nariri ngwanga osereto. Igobanga oko inyora oko igokoroso mabe ose kora sama ya. Point ya mwanya bantu yo tebanga na kwabere ginti nkweba. Yebo. Bono ko inyora ko nga inyora. Igoro kyo ko polisia. Actually ko inyora ko iga na ande yo shwani ga tebia ba Israeli nga kimo ko inyora nonya una euro Jordan ya nya te ko ba kore in other words taria sama ya boka na ande taria sama boka igo ko inyoringa mbuya kinya sa koreki koreire because goetra se njire kabirejo ni ge kunyara koba ge go tu inyoringa nga kinya sa kunyara koba go tu wato kobo okobo igombu ya ko inyori muntu ngana ko goserete well it's good como inyoria ekiagera nyore go como inyoria ego como inyoringa anga mebibe ekiagera no ta kero koreki anga yani obibe geta auto that did na anna bora ra na ko goserete lakini go da sa ada purpose egera go korere igo so that is why like nata ta ta banga gi like nata danga I don't think acha te yoko nyuri mundu bobe because nyasai na what reason ya karte kaba that is it ego chabosia ba te banga kero montaga ndata go suguma tika ko amilire no go jasa go suguma ko kenda bosi because your destiny is there no one iko chikoland so nyasai ga mutu mekabune reason yoko go suguma obwari ya o achivu gento gitoma nago ekire tumutu yao actually pastor yo tutakere ko inyora tu inyoro buya ko ninya sa go obuya the grace of God ko serete it means ya sa na go tole tikuru asama ko saju so focus ahead and that one keeps you in peace what even tutoka neliko inyora tutoka netu inyore egetangani amaya ariyo monene atokoreire number 2 egentata gete inyore ninki nyasaga neti tokare lakini mbona abarande ni numwabe kabyanga ki leo tu nabe kaga pastor Sambo menti naye kwatebere nga oyugi hata banga ki kiraba Israeli na ande bahaji bayikale bazo aguru mujingiti ijora akabike yendigo bono oyuru miru ngiti tara inyure ngiti aligiriye bono muntu gago gosera ayikurade kunyuraya uraligiri oliugo chibotolia sama gosa igobono kunyura kwa maiga ngoyo eki so actually in other words don't concentrate on the past exactly don't concentrate ekagero se concentrate on nani kuira nuro you will remain there no bora concentrate on your past success you should concentrate on your past success ego kobega in the comfort zone and the moment you remain in the comfort zone to kunyara to go suka
You need to Bono. move on. igegente kumurandi abikire pastor na ndike tuirandia somo ngino ulire ndero kakali kuliri maega kiama be Siriri. Eh. Mukaroti gakolile mwangi. Awere ligara. That is it. Yani a practical example. Tora beke ngaki ekibono mulisa tenga tori the past. Orocho muzariko igoronya orengwa tukutusiringi 200 chikasira urumabuko. Kwaboke this morning notagitego chakalituko. Oroche igoko focus ngakyo konyora 200 gose go focus ngakiri yasire tegoro. tata ngumya kanchi kuligi 200 chale Kagere no itigara kwa yerengereri. There is nothing to To konyenyora. Jazire. comment equal pressure. To nyori ya mu. So you just forget the past. Elinde you focus on what is coming. Elinde oligalibo sio ngaki eliero njachite. Yo. Lero ngaki ngora nyora 500 kwanza. Elimi 200 yasire. Ainde tebinya sanga mbuyo mono yasire. Egarare te chinyie chinyie. I was talking with somebody. Yes. In Marogoba. Uko na kongeresa iga uko na ndebi ngumaiti. Na wanaji etu mu monto iga. Nkanyora ebukuga ne getabu. Nabwati dini ano angire konga kana. Nebinde yera nabwati binge ngaranga nawe tigambo kuri kuchabu ingende binagonkonya. Ya kaburi kaburi getabu. Kaburi norne kene ngambi konya na de kwali botinga kwali kande arti mo tebet como te mo tera sakale wadanga yo ira kagicha bimo konya so igo tema mono bigero to nyoru buruti enye kwa Now we are going beyond the Jordan. Egero wa tambukire Jordan actually from the Red Sea. Wa Egypt ni ko ba ko nyo se wa Israel ni ko ba ko nyoranga ngaki baru setigu sirebari. Bakaretwa gojase Canaan. Na ande bon na Jordan ya nyara ko ba to nyoringa ngaki nya sago ikia wa Israel the promised land. The promised land. Ina wa bono ni ga ko tu nyori goro yebi kone. Virinya sanya reko bagago gago tokorera ikiagera nero kunyara ko bagago baboria na hande God as a purpose for his people. Yasa na bwate ga kenene gujia sekeroyo ko keroyo. Look for instance Elijah. Niga Elijah amona Eliza Jordan yabo niga ya bete marked with transformation. Ikiagera Elijah obuwe wose sabari Elijah uchigoro nigo ya beruete ya chete komeki Eliza as a prophet. No rojo muna ko motalira akomote binga maene ngomoto korek toko ya yase ko bugata no ko ya oko batiswa wa Kristo ni gogo ko nyara ko bago korokia ogo chakoko oko ya tima idinga after wa cross Jordan yetu enyori bunga remember bono guchaka kwao ngorokio gogo korete koroko ye obugima bwa bene na ko nyara ko bago korek bo korekana so kero kende buna ba Israel banyate ko baga goika Canaan goeterase Jordan no goikera bona igana arona botutakire to nyara ko bato twara o kwegena ase Kristo nganto ikego igoro ekegera Kristo na ero nyara ko baga gotubwa go ga gotubwata ekegera Jordan ngot nyara ko baga goto egeria amangana ai ko nyara ko baga ga kubwata nga kero mwegeni onsaligo no bwata Jordan ya ko nyara ko baga correct cross in other words you need a step of faith egero nyara ko baga take new beginning chinguru chenya sae ni na chiko nyara ko bachiko igora chindo je wose Jordan ya nyara ko baga go pata we in other words ege to tugen to bwa ko karabona ga ngelinga to nyara ko baga to kubwatia omufano o Kristo ekiagera ege to nyara ko bato kumwena Kristo nero goto igorera chapter yende ekonyara ko bage gokobwa Gekobwati. egera tu amwegenire na to ikiengenya elitolo kaleta translated ya wa Israel njola ne ba kaleta ba go cross the region atika Canaan we are moving to Canaan to konyara ko bato koge okay ndo ba isa go dwell on March I think you yorari kaya tebrega Jordan mamba wamejapa tusije tukadwell on the mamba let us focus ahead so that we can move on yes pastor so again the whatever point here beyond the Jordan yes yani nganonya ekero baeta ni Jordan mbacha getiga tirimoko mechano tere that is the point beyond the Jordan so Jordan ninja benge kongu yes nyasao banchiri baye tambokire igako bayonga ande mo ikaransa murambura magoronga mwakoli in this journey beyond the Jordan and amatemnaro yes for example
ekitabu kia ngali kia Psalms 66 verse 6 asaka tabanga na change na kamugetie nyanja egakamuka engananda Abaisiraeli bagaeta amagora namaguru katia ye nyanja elionse bakamba kum matabanga nganto ko egento yakunyolinga ki nganonya Yesu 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 bona Yesu tigantu madengo tanara ngojana wa antunga onye Yesu oetirite mechando into so Yesu is no mwana Nyasaye moyo uchita singi njoko totori ntu ochire oeteironzi lakini inyora inga beyond ekerako roche Yordani abatisirwe amarika dango mweko kamubuguli ukamwirero rogotemwa ama tukemerongene 40 days lakini utambukire bado Yordani arule batizo imarule ndo Yordani ana sasa ile mecha no mwiko mubuguli na nengi kiamwe tali mwanya bantu makao omwiko Nyasaye omwimo kinga bono karua yanda ikaranza aliyotemwa Pastor Oyugi na Elder Joseph Otuori na Murandia Samba Walter sometimes someone tonaro kurumka muntu nari bondo tolieti urwete mwaye tigangende kanisa ali Pastor Samba Mbatise mulisio tulia ngorokeli nyole batiso Pastor Oyugi amba ange batiso bono ka mengiro maetenjembe buyata amenya munubu kimubuya mentality yiganga enaso kanisa Elda no ntukata bashirika no muraibo yabagwe kanisa abashirika bali bajirenga baguji kanisa bayigire na comfort zone ebamanyitinge kanisa omore noro gabo jugoji kanisa ungakonya na Elda na lyakali kutangaza ngabone weekend muje ni kibasi amagacho weekend umanyete ndo ndiko sabero gendo gete weekend ndo ndikogoleke bona hadu muntu kumi gano nazo so beyond Jordan to baje ko no ekere kwagenda beka ngene yiwe that is the statement like beyond Jordan their new beginning na kiya kogera most of our members be kanisa tikete chikanisa bako backslide because umuntu gagucha ekero umubasta cha usina matangwa orandia umuntu atebanga ayuri yenda isi ali so yale tigamyo ke kanisa lingende ocha omuntu to expecting bali shikanka wanyole kanisa barakongonya bali buja on expecting kero muntu le kanisa tali munya bibi yes ogwikama umanya konyoranga these people nabustire watamate mugitani lya bwati ke usaligo bina nabone eldo na bamenye tai ero mwenye no manya konyoranga amate I like there is my uncle nana wanga tumuro example because he's a good man igarenge amorebi okonywa igare konyukere gento that's my uncle Isaac Bwali korwalia nyanta omoino ekera first time igachete agateja sanga bana nyasa utare wangonya ndige binte bono nyikona konyu chigari akanyoro tigire ndinga ndo chaba no nyasa ngore ko sabako ko morebi next time anda kana wasaba nyasa akamwanjira agatika yes agache kanisa for the first time mochango lengali kire oje kanisa ekiara besero na bwate anda karo mageni pi tana kujikanisa iyo abro mageni agacha ai karansa maega kare karansa maega kumbe na manyete ebanda bagendo bajoka no kwa agache kanisa yes akagende hadiwe akakara chisimiti 10 agacha ne receipt mubuko bagani baito ajire ndutagete ko machanga bano akayimo kagateba nje risiti moja mwende hadiwe aliti borogoro moichi simiti chiko mikro moja akakwagacha anda kubura ngomorebyo yo ngayako rusio yasa gutugura chisimiti they didn't expect no litokoraga ekiagara at that time taratiga lakini bone keracha kutigache kanisa people tried maita bantu mbale paka bono we judge onzali gugucha twana kugura nanga umulisi rore na kene onzali gotigira maro kene bon mure na kene ngotori kirebo akimwa yire uchire this uncle akerale kanisa bako na kumukwana igatenda akabatebi nganta ketembate onye ndina ari kubalire linwe abamure kanisa amali ndamanya gotoreka gocha angana atigite kanisa kale lakini asenge njona aroche Yesu yo ndangiriti na magana mwensi na bongo tigale kanisa amen so ikongita tata abantu tigato soa sogo sasima tomanyete ngaki tari asenge ncho montare muyatu acho kolende gotuaso asenge ncho tuwa monyole Kristo bene na tomanye nganya Yesu okorusuguru chigarodani okobuchi kotemu ama tukemerongen buna nja mane nane korakani numurani tinkurara be arantara alikende lakini Yesu akamenya
ama tukare 40 igonga na fasting egero the fasting na weko wako fasting ya nege ko bade tonte bimbuga tie wiki ngoko rande jagitari. So let us expecting aki when we come in ege mali korara korangoke nsomere kitabu ya Zaburi 34 verse 19. yes Elinde vyo motegereri no muligereria ngaki mechando tiracha singin chaba kariama igenga kiri kwate ke step wacha se batizo wacha ko Kristo iwe kyo cha Malika gotebe gitabu gia Zaburi 34:19 ugasoma omunyene oburungi nigo akonyora emechando emenge kulindo monene na mutulie kurwasa yoyonse asi yoyonse igo ngokonyora emechando omunyene oburungi irenga emenge. So you don't expect you nganda ke karo kwaruzi kugwacha emechando ne baisa komenta kwanza ngochule mabona bintu bigo sale kamono lakini egento ke kongokia ingerie ira ekorugu bosio nere kongokia ikiagera igegotebanga kolende omunyene boronge konyora ale mechande men kolendo monene na motorie koroseyons. So to baisa gochuli rio tulie kanisa imi obolingo molisi kale ganga kiona onyanero okorega nenjuti gankore to chote benga senge njaro morogena nenjuti gandoge ayerire Kristo asebe chando yao nero rago tulie kobwa mwanya bantu lito kuligire. Actually what is current most Yes. na woko nyoranga tro jikuna bono chikambe ni ngoba jire zede chikambe ni kare chiabeire ensene bwate chikambe lakini nando ko wike kanisa kwa nyoro buna wantu kuji basoba jori na aro chikambe ni jikole Njiroro. bono koma kwa nyoro muntu jiru ko boli akai na maiga kolete Ay naro naru chikonyora. na which konyora wosu kwa icheka ni sole ngere tinga ni ngo chonyore peace wosu kwa lakini kwa nyoranga bone karwa so iroro na ria matemo go jamana ayo burweire amatemo aki inyene fees kwa nyora yakongire Paka bali kajirani bono baro jiru wacha kiruji kansa libako gore jingo kabaro zingyo ko igore baro sengo to gonyole ke tura rago Kristo bono koma kwa nyoro monta ko tebinga ni mo gwe kwa you know this has to come ina arote mtesi njiko kare chiko lakini nyasaye ga utunyoringa inyora to worship me in truth and spirit unyoro bwanja ni bori wa nyasaye kare atokonyire ekiagera nyasaye unyare ko baga gatoboria ekiagera go cross Jordan ni gego tuinyoria nga kito cross over from the wilderness of sin to ijasenke endonge. So we should cross the Jordan of sin to soe as a Kristo aturangire kiagera utukwire na manyinga. That's why such memories should be there. Kiagera ekera tuko korego nigo tukunyura amayaria Kristo atokorere. Mbuya mano molisia utuolia samangana yamaya bono beyond the Jordan egento nkere na ligireria na atakankwane gonga ase obogimo bwito buna ba Kristo andake na bokonyorora ase mechando Sure. na riri gwa ase mechande yore ime nyasaye ogokonya kwaru ase omochandori temine tinga kera kurusia ase omochandori turi gochikonyora mechando rainde bono igego go prepare omanyenga nyasaye oyo nero korusia rainde temine tinga teri gochigocha eyende ngochere egere gokonya oyo yokorusetia omoinyore ngano nyene yacha motwa na bogunya na baada gokoraki agotamboki kiagera nakuona mangana aya umugano nori nganjete gosoma sana ese kitabu kia Yohana 5:3 kibunga kama gotirimboka wo mukunguria oretu ase Yesu umukungu ni gakoretu nga umeru arari actually tari nga bamukagera eba mumira gagokora In the very act. na abantu abakonye bairu amachiko na Musa ngomuntu ndi wenzi ora atoko gokora yanga muna aya akoreki akwa magena akwe yes gono baretire umukungu ase Yesu bariye baronenga Yesu erengi akoraki ngiakoiraniri ngiakora lakini Yesu kerate makurigereria abantu aba actually nenta etagotebanga nyasaye ereni gabwate miroberia emiya gocha story ngano nye ndioro munyabibe ereta taetie osire igagwanjete igonga nonye n'umuntu uri tokora ase kenyoraria omenyete nonye n'umuntu okunywa maru umuntu etaringa nyasaye amwangete no yoye nere namuganeti nakiega rumukungu ya kerare twali bono Yesu akobata ingoyo utanya okorekebe abo bweri tangani ko mwaka rigena igatoka ng'abantu abonzi baramba koreteki mbabwate bibe neri batara umeru na baumero mongino oyo mbara umeru bona ri Yesu agote umongino uri ng'anga ibagenda ngomonene tindo chimonto bono genda ere tokora ibeki tokora rinde ige minute nga actually kerengo somo mwana umukungu oyo mugano etu chieti kwerera ari si Yesu amotete nga go ande si nomo
actually riria chiete igacheta akabu muntu muya igo ngankinda tegotea muntu ndi bwensi kere kumiranira mona Nyasaye turi gutigara kwa basi kwa ringi na libono kurangiria abantu kwa batenga nchumora yo monena akorire ki ankoreire na boda udia goteba 66 Psalms kogo soma 19 ujimate igagotea nganchwe morore aya Nyasaye akorire ki ankoreire igo nga true aya Nyasaye akoreire aini spy umuntu gitura ase gituro chenga bugima bwa bwa sarekire true aya yara akokorera utwara hope ngake rutire njira bo Nyasaye agonkorera utwara gosemberi kuria otiga gukwo moyo igo nge sabari na bega netinga turu ase tore comfort zones elinde tumanga Nyasaye na bago tutambukia elinde toike asaga nito. By the way, almost what you were wondering about, you keep quiet. Yeah. Ekere Simon, rather to go hold the feast. Ni ga go ri ya moro kiu ya buri akori. Lakini oni ga kuri ngakingo koramo ikere Kristo, muiraniri ngambia mbuya mono. So ekere wa tambuki u Jordan. At least you have that your gratitude to just as a moment. And they go each day we should worship our God. That's why I talk about with that expensive oil. I get to anoint who? Jesus Christ. Adake ekero tutira na sumu chumuliri ndara raba liba kutubugati ya masemo na kutulikira. Pastor ingana kukua na kuresi tabukiligia Zaburi wiyeki magali. Bono Beyond Jordan. Pastor Oyugi. Yes. Ninyale ganenga na ande no Nyasaye ngwa nchalinga kertua ru Jordan Nyasaye mwenye na ani kutuira ni ara sigitara lusentuntu awete brongi because umugano ye Ayubu intugire ga bona likora ngane timutubeke ubike bya pastor no mulise muno murandiga Ayubu no murwaire yani Ayubu no musombo Nyasaye uruji shetani umete kara musombo Nyasaye umukonyire sana bono shetani adinga yakuru akuchikubulyo monenenga umuntu uli ogoli mongengo norucheke na haramo naye sometimes bono igo Ayubu oyo ngakibona ngakikora na Nyasaye kwanje kwanza the point yo akero gotema ko ligere the scenario kia Ayubu na Saitani na Nyasaye igo nkoli nanga kwanza Nyasaye ukonyori Saitani igo remember nero na Beyond Jordan insana njoka aho gosebo no musombone kwarali so Satan karate kwa kusoma lakini God is reminding Satan ananga musono musombone Ayubu wakalenda kwarolire ne aroko na koirire ranza amako matenga basi na koiririba tema lakini to kunengora so God sometimes allows vintombira wanjira vya chasore elinde lakini malika mena katabuya aseketa kwa mununga igagwanjira lakini matayamutari gocha agwetania okwegena kwao Sure. Igago koya naendo korosiri keba yogosokera kurwa sama temwa ine mechane igo nene kero mulisia umusombo Nyasaye kora kusuno musaye oenda pako kole nyangi oso ikanisa umeto wenere otambukira Jordan yemo igo ali asatambuka Beyond Jordan ye nana Nyasaye wanje ngabono nande amaitiana Jordan kwaleta ono nande tikanda kuora kinga Jordan nera that is why now that's why families are in danger. Na kena ka this scenario ina yeso ida ko kenda rocho bati yes egen to ke gocha kurugoro na ende muna mfano we no moika onya sai yes omanya goteba nga this is my son my begotten son With whom please. Omoikuria omana kumubuguri na malata omoiku kamubuguri woikeroro achigotemu so meaning God knows ngango jiara gotemu na indi Lakini asoko te mukuli still na Nyasaye no are okomubwatesi actually again tonkere these things mbire bigocha Nyasaye wanjira asingin chogo tokongia oh yes it is a refining way agenda tokoga ki ngwateba nga gwachire tigango no nyara gosaba no nyara gotena bakong so it is a refining way buneta bwe arete wetu kumuriro jamanya gochogosoko mene kabengia because to goyes bina majera ba lakini goyeti umuriro yamanya gosoke ige process ya refining way kurwa Nyasaye na ande Beyond Jordan mechada bado Pastor Samba tonkere murandi akwa ni murandi Geoffrey naga ni nkwane gonga egetabu nkire nasoma kegoteanga facing storms point you know boyari gikubwatana ne statement nanyorete mabwe gotebanga sometimes when you are facing storms kero wetere melindo that is the time God's power is in display igonga asime chande eliore
bona ri chinguru cha nyasaye chigocha chiorokia ase mechanderi yao igo ng'ano ena ajibu igaro yo nyasaye na nyasaye ni gakwarao koro kisaitani ng'a ekeno monto oyo moteme kero kwa motemire egerayo monye no amininga through me no kwegena koria bwate chinguru chiana nabo chikoroka ase omonto igo sometimes kitore ase mechando ne melindo kera ase ugima bwaito einere ngaki nyasaye chinguru chia chigocha. All right, mulizio tu itaga nazo muligererio ndoche nwatengana. Ote banga at least nyasaye inkorwariri bagari yogote mwana kindai ko ari bagari beyond. You can accommodate. Na kieke kero rongelinga ayo children ni jinga to correct to kumira na chirochi. Lakini let us not forget as nyasaye kolreki Aturusiri. Na ntue banga okobo kwa ngo kolete nkoramo na intue no nyana aseme chando ime bado okobo kwa ngo kolete nkororo. So look at the instances. We can bring the current instances. Yes, ya Kenya. Actually, we are mourning a hero. Yes. Differences have been put aside. You know, in fact, no libara manit. Bona aru musana. Praise na ando correct. In other words, together genuine na ande to lead to a new beginning as we focus on the cross. Very true. Wasuru mwanchu muliringi nyuranga na maigiri lesene igaiga sigetembe television asumurubuli seseni wa isabato asigetembe fama umusaso kisabato tu sangamo murandi Walter Samba Elda Joseph Otuoli na bigo Pastor Geoffrey Otieno abago to mangana ya Kigi Mara Mansu andaka ibirenge libya umbiri webigana buranye ko igule kende ugandikoboli kusoma entenga ke wasomete leseni yago inamba yetu studio 0726 447367 na butu wakiragali 0741 583878 ejinamba echinjire wazi na butu wakiragaiga usange na barandi baitoga bono mambia numulisi emase amangana ya yeleseni bono mambia ine Memorials of Grace ebinyoli byobuya ingiaye ko igure ko rwagu ndo chabange sana basore kolika intrabulisi mibere isato bono mambia agotabanga First Vele Bonavele akwirokanga korichisa mchumani pamoja mpaka omwelio Amina asante sana asichukuligiria asisemuli mtandao na umyocha kobosongo ya itoiko Lauren Clear logged in no aramo nera gotenga Lovely Husband agotenga kale gotenga gymnasi na Lovely Husband oye Blessed Sabbath samangana ya mogoteba bono mambia gesto agotenga Omitide kurua chisa mochakisi Sports Club niko rogged in kama kawaida nebintebirebe ya bono mambia ama igeli ya yunama ya bono mambia muchukubuli biria liya baba kurua bobembega alinyamira bwakirebe ya imesho tulibu ya Fred Moga nikoroche kurua chisa mochenya kanyumisia secondary gali akuroke Misty akurokanga nere mystical Fred Moga sante sana Aisa komweno abayiganko ruchisa muchoma chogubarabu nimbaruche gali mwenso limu asoire mabanta bange karota nga ednotoramo nande chikanise chibe nama ya Kereba Church, Indere Church, Nyabitunua, Central Borangi Church, Nyangeti District, Liokindo District, Nabayo Batei Bonse Batuali Sabato, Ere Nyansukigma, Namayuli Lesson. Sanga nguna intukia ya kwa iguru mwanchu muligereli, ase lesson. Nabira nyalekana nubuatali boli, gosura gani komenta inki waso mete lesson. Karabara nibako nyakukora ensebeli ijomoeli okigima gotoa isamali ase kilitua soma, inki aye waigirete ase lesson. 0741583878 ni namba ya studio 0726 447367 na buto kwanera ero musasoko sabato abambali bara senso mu radio sabato akuru ngabiru mariera kurwa kyonganyo ningependa kuwa ndani somurobali naboyo tatu mokuru mariera na mamumo okuru Naomi na sisters baye na brothers Fade Christabel Veris Chris na Shosho Maria wote wakae ndani yomurobali naboyo tunabarikiwa saidi ya sabato evundi ya power isheri makara nere kulikale kurugali ruara agotanga api sabada bashiriki bonsi bagetale SDA Church kuruoraga yatuligire cy'umurobalibu ya Kigma tunabarikiwa zaidi asante sana Kigma ntabuguli bono iberisato bono Pastor Geoffrey oyi Yes. Memorials of Grace igonkera toko kora tukunya kokure lesson summary bonaro tugire boni nkike lesson yabwa tekiringe kana gyo gukora ase lesson nki twegire bono ekerenge kenene nkelinga ebinyori ebibyoboya nambe ya mogeta to kunyolinga obwale tuachire no buye bwa Nyasaye. Yes.
yamanya gukumanya ngatibwe babono asobu yobo bwakorusirie bwakoretire Yes. Nyasaye na bako na bakorete bintu mega byagera kunyo bya magega buna na example kelia nga Yesu gagotemwa gotemo tukemerongene ayako reflect emyaka emerongene elia Abaisiraeli bakaretheki batarete korwa Misiri bagochakana so inga ibinte kenene kirenga tobu aterero inkelinga gwetera asobu yobo andake kera twabonyorire wekiagara wegintu tokobwancha tumakobonyora ekero twabonyorire mbogendere gotoa amaya yokuinyura ebinyasa tokoreire amaya yokwenda kuinyura na gokora emirimo ya Nyasaye erinde ntocha kugwa toche kweba erinde tosire ogosire gwa kare na kare korinde twensi toligereri Kristo somosalaba erinde toikere ogotoreka gwa kare na kare ekiagera ekina kiekerenga yakero yomo na nakikero kugani kwa Nyasaye igo nganto baisa kweba tubaete nsango ikatole dikwanywa lebintu kwebo kwa bwanga naika atantu bara ku bwanga kaika mulisi na bate banga the scenario kiabono to monta kwa indako bodzone naligeretie mugako yo orarite mara wakarona kuligereria abantu barenge bwa yo gukora imirimo they cried as if na abana bae igo uno buya muri bwa lakini ngita tote ngelinga when time comes inyorango gutumoka ngoba nekero gutumoka gokoba ntwe bakora maya asobosio bwa Nyasaye gokoro maya asobosio bwa Nyasaye ikora akoro uyu mwikaransa tenere kara akorere jirani ekiagera togecho nzari gote abingo nzari gonto kwa nibaka tuju kwa niguru igure ina bera beteka yabona ekiagera anya mweta ina mwe kwa niguru yangu mwoche kwenda so ingita tataba we let us do good tokora maya togenda tokora in memories chokero totige biri tokora ko record maite mwanya bantu tobata chi record record chinyingi mosacha record tio bokungu na August 2010 agatacheke kombe oinyoranga 2017 ngwate tamushi yani ako koseri mo kwa munyuri 10 ya magega tali ara itote gutoinyore nelinga toinyore obuya bwa Nyasaye na maya tokoreire no bwara toretire obwaruba maNP injetigange tabere bunanje obware na jire Yesu amina abande dutin comment lakini unzaliwa ni motere ndogire tamo na motoru wetu twajire rero bwaro so obwaro it's God na kioro churebe omuntu oyo koretiro bwaro for example zaligo mintu totebenga nkwabwate indwali ende kwarenye gitari kwabolwe bese biri kabisa baka yabere ngabona gukubwana gogoso amugonda urime nyagitari omuntu aruzi kate benga nche na aruzi chibese chiri 200 na kana yonsaligo na moire na andetali na mukabeshi ina amurwe era aru nyagitari akora Nyasamaya will you ever forget that person yuko bwatu muchando mutu gukuna konyoranga amaene pe omosacho uyu abasacha ambara okoyo numusa asinarandu seti so that is the same nga Nyasaye ototambukirie bicharare bingi otoetirie binte binge twaete there is a point wakwana point ile wakwana na Morisia oye kwana lakini twayetigera katiari ngwate bango mosawe kire senyom nga ngane mechano ngojere bushi beyond Jordan no yo mena tabanga bone mechanda se kale no na saitani nda ko manyi saitani to buganga kaiwete buya buna mole na madam saitani yo tenga ngakingo kara bantaba madam ngara re chiko ni ora bedroom igago beyond Jordan egina kiri is only that otogenda ko Nyasaye na kumurangira every time na komora le mechanda ito kuna malikato iranga ki emechanda ne menge yabanyene boronge lakini Nyasaye gutubwira amen yes actually summary tigato inyorenga grace obuya bwa Nyasaye mbrobio bwa kodrek bwa yibwa be remember ekeraba the priest by mugeti the hack of the covenant nigo ba igete bakarachora that ahead ekeraba yerigere yaria baka kuminga ngakie kara ekoraba actually became a barrier for the next 3 days before they started the what crossing like in the moment they stepped into the river amaja correct akabagikana so God wants you to step into an issue egere okoba kwaye orro konyara koba correct gokoro kana igonkelinga Jordan nelie koro ki obstacles chikolete chire motuya ito lakini ekere kwanyara koba go step in the heat
ngelinga Nyasaye naroro, he'll turn the children into the desert where he'll do what? You'll cross. Negro kwa nyara ko baga ko baigo, one ko toro kinga Nyasaye ni ka nyara ko baga transform barriers into blessings. Barriers jirio buga na bujira buga njoke na ande kinyara ko baji ko kana buno gose seniko. Una one of the memorials of the Red Sea na Jordan crossing iyo ko ba Exodus 14 amo na Joshua isato na baji kunyara ka baji ko itu buna ba Kristo igoro yobuya wa Kristo na ande obstacles buna jiko nyara ka ba chigoja. Lakini once we meet these barriers ni go jiko ba opportunity nga kinyasaye akonyara ka ba kuorokia ase obosiko ito. There are issues we should put ahead. That is why the Israelites were beginning the 12 stones. Chia betenga na chichiko buna memorials. Yue kunyarakaba ge koroki. So ekere kunyarakaba ge koroki ga actually they are successful crossing of the Jordan River. Bononja megatia ba Israel wakanya batenga amaene oyo Joshua nere ore omochore Onyasa and is a leader. Now they could be a royal. So crossing the Jordan, niga kunyara kabaga authority nga kitokorwa asese moye bibe toiche ase Kristo. Na kiyanga kabago sawa na ase mambiega nga tonyare kwa yobato ko embrace this lesson. Nyara kabaga kwa arouse our memories. Torete fa Nyasaye nyare kabaga go through na andenga ya nyare kabaga go to ikeria asichinga kibune chiga as we continue learning about the lesson. Right, asante Pastor Walter. Amwancho umurigereria nabonaga ninkwane nga gwetera series ni yeto ya rero yatugira mangana maya igoro ya Memorial of Grace na ningani chipointi nchira nchene geire kurwa series ni yo naga nimbeke point ndanga ni otenga remember God is faithfulness. Don't forget what God has done to you. Igonga inyoro buya kwa Nyasaye aende tubweba ekinyasaye akorereki agokoreire. Na point ende yakabire gote yanga teach the next generation pass on stories of grace. Igonga twegerie ebigori bigocha elinde tobae emegano. Osiji story chobuya no buyobo no bole Nyasaye akorereki atokoreire. Number 3, mark new beginnings. Celebrate spiritual transitions. Igonga ogo chaka kulioko ya nyuma Nyasaye akurusiri asegete kwarenge ogotambukiri beyond now Jordan. Mark the new beginnings born. Elinde wetera ase ebinte bye biya ogo chaka elindo mone nago konye to be successful. Point number 5 gotenga testify to the world God's power is witness to others. Igonga toroki ense nga chinguru cha Nyasaye go chiroboro lya siki esa abande. Igonga Nyasaye nero bwate chinguru echigane tinga liyako kolire gento now testify to the world. Abantu bamanyenga Nyasaye oyo Pastor Geoffrey agusasima Nyasaye oyo nsarika agusasima ekene Nyasaye gwekene asiki wetera asevire akokoreire you testify to them. Point number 5 gotenga obey and participate experiences of grace through obedience. Ngunga tunyare koba toko testify toko orokia na kuiguera chinguru cha Nyasaye no buya na biria tokoreire eyo moiso yatanga trust in coming battles past the grace strengthened future faith. Igonga ebinto bietire igo bigo tokonya ase ebigocha. By the way, that's why Nyanda would go face Goliath. You go to the past experience. Yeah. I go I see I go no Yara Mangana. But I go man the while I was tending the sheep. Night did that. You go on any this so it will be a walkover. Yeah. And indeed we saw that. So the past experience in Ajire, Buyanga and go face there. Yeah. Obstacles I na kiate veranga erengo nyurara saru. Past experience ya na bimoteli bagabo lera kurandiga ali strong. Yeah. Thank you. And the last thing carrying a key ekitabu keligia ringia Joshua isatari sano. Joshua wote abandonga mwe aliganie. So if you can't prepare yourself onyanto kwebanga twechene tugwenere tumane kogen Daudi gakwebanga the past ya more experience lakini igakwebanga kosagoro bako na kwa magoti gatinga tata chikire jinkongi muri njentige I want to go the way I want. Igagotenena uriate matabe ngai yani ya noro musiri ni yani munyakini ubwanzu ngakibona kwacha kwa ranjene sese ochenge nje
olia motebe ngani sawa inchen aiwachire na byonsi lakini nje gona oja asiri telia monena Nyasaye bwa Abaisiraeli bali wachaire. Yes. So yani igale well prepared ingat amwa ngesegi bate segingo chitali yane neyo mwenyene nkogenda munene. So that's why nonyene kro Joshua akotebia bagaka balinga akochora bagaka kwa tinga na bono nje twakwa ni no manene. I try to imagine that thing. Twakwa ni no manene bono mukwe banga mambi mutbanga iga ayasuka mutu tenenali era manya igota yo laini ngabuna mugo tacha mache nkuba kekali roje onzaliko no tacha gose go ndenga naye gwate bamwe kwa teka ratangana. Yes. Lakini is ale kando the faith eliba kwata na preparation yabo kabakonya kuba kuna iga the power of God in the wind and yani Nyasaye na hata ketora take a step you take a step then God can work. Amen. Alright, abantu bangino cyo bagutubwatiga iga bali mu bagutuliriye asante nara batebaga wishing all members abi sabari kuruge sura SDA Church. Gesura ne yino Gesura. Koruge Gesura. I think that Gesura. be Nyamusi. Gesura ne Nyamusi. Gesura Nyamusi. All right. That's where I'm Gesura. Asante niwe sabato Nero Monchali, Eric Moleka Kurugali Monchali Suneka batenga barikiwa zaidi bali mwensi kolengi batu bwatiri kolengi duchinga akatutakura asenseme yo mweli andake tikambulinga tuchakirumulisia ngaire rorabe na ndi abakristo bashiriki mbakubwa toligire tubona mambia andake ngane ya moiga pia mono saligo around wanda vere sukuru ko tanya Kongo secondary. Oh yes. Igo ngani go tukuganeria abana buya asijinga kichiga cha matemo. Oh yes. We will do a service there. Ngo nyori na bonsi abana bago gukora amatemo asijinga kichi nga amatemo ali amakama ke konya mogokora bona tigaba prepared for the major exam to come and you pass through. Don't fear, for God is with you. Exactly. Elia kabirenda whatever. Nindu Nyakongo gagwa, and I think that's why pastor is calling. And the pastor madai wanye nuranya aligiriti. Yes. Nindu Nyakongo gagwa, alafu later there is somebody who has requested. Anyala ko baga gusabirwa tato mwabari KTRH at the moment the pastors as we went up the prayer mwako uniga ko rukunga ngao no ale KTRH igale mamu mwabo mo debut Habina Joyce werong Garita Adventist. Adventist. Oh yes. Namtakia kila laheri no are amenity. And what I'm reading from the phone here at the wall in Gelinga, we have lost one of us from Miriri location, one Joshua Mariga Orani, who has been sick. Already we pray for that family, to the family at large. Actually, the week has not been so good. We have lost quite a number. The last week, we parted quite a number of us. On 10th, we had about 4 burials. And then about Savanga, those for affected families, solace. And apart from the regent, we already Mambia, tunamtakia kila laheri. Ni shujaa na nena kitu angoto abatobe ama shujaa agochigoro twese. God bless you. Nkoleginga kero tukukora Pastor Walter nabo gusabiri amate yu ya siri umushiriki na ndo mayete uno mushiriki uno yo mwawoyo murandi ya utuoli sobo so nabo familia abo Joshua namukonye bekasama sabo alafu Pastor Otuoli yani Pastor Oyugi na nabo gusabira muroire nyanga wule nyagitali ali na bonsi wali rotali abo those are just a few lakini bonsi batuligiredi bali basirita amwe bali basirita barwalite beke bonsi amwe bono ngayi urabe Pastor Walter nabona inchena ngani engana yo mweli yo mwancho muligereria no mwancho motegereria abonta etego tebanga Nyasaye igabwate mirubiri miya gocha story ande tutokwo moyo ase sabari yo kwegena monene gaturendete itukulia lero igonda abase kanisa ya Mariba district Mariba church nonda bengo kora huduma ya na lero igonga nyuma kitu akolire kurwa ninchake sabari gochio ngana bona alikubaganelio buya sabatengia mwensi toseni wamo nakuba mono tunyorenga omonene ga turendete andonsi ya togokora bia mono. Asante Pastor Oyugi tutakora senchi ama sabondoche sise chikomyo kakali tuwe deka chinkangi sano iga bia mono nanche na wonda gatako tabanga monano uya agenda kabalenda agenda kabanainwe ama tukachira manga maete kumbe bantu bao ama igana bako na ukuli maiga bandiri lakini lintanyara ko baikira mwensi tuwabeira taramena so lero igonda abe nanche na bondo je simiga sta murayone Lucas ndi mukorunyankororo bwabasai
ero nyankorro ntobwate youth sabbath itorabe outreach no nkoba nyankorro seyo mubasi tokorunga maugutu masaranga. I will be there. Na after there machisa chinde chawo chamaro bango minyokande ko irna nche korra kanisa ito ya Nyanchwa Mission Adventist ni wata wosangelike to bale banga netie. So naonda abalia nimbe nechi kwaya nke ekwaya ya ne mbwate the upcoming kwaya ekurunga Zion Prosperous Ministers wasaiba ne korwa taracha wani alia. They will be with me. I think kwanza baikiro I have a choir here kureta uni kurunga Planet Hope Ministers. Our good choirs dereja ba ya bere wa studio ganja chete. So naonda abe na barabo with more choirs ekiagara. It's an outreach twategoria abara chinka erinde bamanyo monene. So naonda tego saba nga omonene bobuya agenda ka munainwe agenda ka senior asetora base sabateye erinde kero yo masora abera soko sasima osasime as to sasima sengenjo bande bacha kolero sasima sengenjo komuliyo monene. Tegena siku sabato chake na Pastor Oyugi. To saben omochano omoanchua naende ta toito oyorinya saoito. Biyamono ekiagera kenen twakubolia kero tuguchaka naende kwabera munaintu ekirebirebi. Twarigereirie amaegerio amanene korwa samariko na se lesson yao. Saoito watoge manenge kene tito baisa kweba amaya watokoreire. Tito baisa kweba ubuyabwao. Abatu ali kuburanga Nyasaye n'abategera libonse n'abatengeri batengeira ase birebi tato itokero yomu au mena mono bosyo bwao mwana no yitirto komanye natamende gusukanga gocha sole ko bwabo tambe egeta seni yeito kyagetembe tokebekira sole ekyagara monene kirweteri bagali abena asengencho kona lingana lyao yewa utiga boisana Nyasaye iga genda ko basene kerwa kole mirobeli yonse egeta okoleka na byonse bwene ikokoleka Nyasaye bikoleka ngano wancha kwao. Se yabene twamanyire ngankuru tura singencho kwenda sogosasima na kero yo masara bena sasime tuasebero byo wisane twaletire bonse bategwete bya sembere yabo Nyasaye asema mbiye kero kubatarira barashinkana ase chinyagitari tato bakugena kwa bene toinyure ngo mwakanya ngau oyo rali nyagitari Nyasaye nera boygo na abande bonse tata nera nyoro kwena kwa bene ase birebi ore tubuya no mulembe no musasoka chinkoro chi abana bae mulembe no musasoka se familia ngima ekerora mokuwena kwa bene tato ito ntumwanya bantu nto konyara kugwenia kwende gwetera soro kwena wakare na kana ogokurwa twakurangiringa tato mokuwena kwa bene na bonsi abara se birebi mono ito matata singenchichi ndwali na ajira se chinga chao twakurangiri Yesu otale asekerenka ora tukuwena kwa bene na byonse bikole kuno wanja kwa okole twamanya na wamona intwe wekanande kali tukoli kohera twakubule setira Kristo yoro motorio itu. Amen. Komenta na iyo omwanchwa tata Nyasaye yuba kwe oigwo bonene nilieta lia ulimo keruoro kana kale. Byamone kiagara monene otoete ke ukyobogima bosa tutarwa kanera. Byamona asobu ale wa toletire tata Nyasaye ayawa kolira asobugima bwito na yare oligeti gokora ase amatuka gwicha. Bono monne twakira asole abanyobibe twekanyire nsi amagorao tugosaba utwabere tusibina manyinga Yesu Kristo mwana ogo aliyetegeta asomo saraba kero tokoreta magania ito ocha asole monene otoiwe aindo tokorera munora rere biya mangana gwa twegeria maya kurwa asirese yao na ase Biblia agotoinyoria nga asobugimobo omonene nora monaintwe aindo nigoganeti otokorera mangana manene elinde twensi tukwege nae tukero gotorega wakana kale ase mambie gwetera ase TV eto yagetembe monne gotogo sabanga bonsi abategere na abaligereirie kabamo na barabo na inde bago semelia monene nga sonsi ai no babwere and no bae obogimo boya kere ba etaniri batambukire orojiro ya Jordan bono kabamo na into kitogo soka tito kweba abaminto basireliwe na bamwabo nyuma yo wakwo konene asenseto ya Kenya gusiri morai Raila Amolo Odinga na boigo twanyorere message bono mambi nga efamilia yo minto Joshua na baro basiririe mwanchobo oyo banyulire monego tugusaba nga ubonzi amona abande tutanyare gukwana marieta kibagenderete kolera na kuumia bao gosemelia nga beyond the grave koboki unkororo no bugima bwa kale na kale monne tokonye twensi
kare turarua iga utusenie nase turabe gusasima isaba tuchitorero monna lingana lya ulirara ndiwe lireto gosemera no gutoleka guchasa abana bao twensi tweligana singinjoja kwao uyamona ikiara kwa iguru gusaba gwitu nzema bra Kristo oyoro mugori ito. Amen. Asante sana. Thank you very much Pastor Walter Samba. Unamwambia asante sana na boga usange lesson. Mulise Elda Joseph Otuli bia mona sana, God bless. Mulise Pastor Joff Randi Pastor Geoffrey Otieno bia mona sana sinyo sagana into. Basi mwanchu mulini ya to lesson ansema radio jinsi sato kunyo turamangana mayesi nchira yobo ikiranu jure kwamba kali stand by gali nsema